¿Te gustaría ir a acampar, cielo? ¿Te gustaría ir a acampar, cielo? Sí, me encanta acampar. Podemos sentarnos alrededor del fuego, comer y contar historias. Sí, me encanta acampar. Podemos sentarnos alrededor del fuego, comer y contar historias. ¡Excelente idea! Vayamos todos juntos de campamento. ¿Qué te parece si elegimos el lugar? ¡Excelente idea! Vayamos todos juntos de campamento. ¿Qué te parece si elegimos el lugar? Bueno, me gustaría ir al camping que hay cerca de la playa. Bueno, me gustaría ir al camping que hay cerca de la playa. Ese también es mi camping favorito, pero debemos asegurarnos de protegernos de los insectos. Ese también es mi camping favorito, pero debemos asegurarnos de protegernos de los insectos. ¿Qué te parece si compramos repelentes de insectos? ¿Qué te parece si compramos repelentes de insectos? No me gusta que me piquen los mosquitos. Compremos repelentes. No me gusta que me piquen los mosquitos. Compremos repelentes. Por supuesto, compraremos repelente de insectos, también colchones inflables y bolsas de dormir. Por supuesto, compraremos repelente de insectos, también colchones inflables y bolsas de dormir. ¿Y qué hay de la comida? ¿Y qué hay de la comida? Compremos cosas que nos gusten. Me encantan los perritos, la carne y pan tostado. De postre, chocolate, por favor. Compremos cosas que nos gusten. Me encantan los perritos, la carne y pan tostado. De postre, chocolate, por favor. Bien, compraremos un montón de cosas ricas para comer. Bien, compraremos un montón de cosas ricas para comer. Estoy muy emocionada de ir a acampar, bañarnos en el mar por la noche y comer alrededor del fuego. Estoy muy emocionada de ir a acampar, bañarnos en el mar por la noche y comer alrededor del fuego. Sí, qué ganas de que ya llegue el momento. Tendremos un gran viaje de campamento. Sí, qué ganas de que ya llegue el momento. Tendremos un gran viaje de campamento. Bien, aquí estamos. Traeré algunas ramas para hacer el fuego y prepararé la barbacoa. Bien, aquí estamos. Traeré algunas ramas para hacer el fuego y prepararé la barbacoa. Recuerda usar los lugares designados. No queremos producir un incendio. Recuerda usar los lugares designados. No queremos producir un incendio. Muy bien, hija. Es muy importante tener cuidado con el fuego en verano. En los campings suele haber lugares designados para ello. Muy bien, hija. Es muy importante tener cuidado con el fuego en verano. En los campings suele haber lugares designados para ello. Excelente. Mientras tanto, nuestra hija y yo montaremos la tienda de campaña. Excelente. Mientras tanto, nuestra hija y yo montaremos la tienda de campaña. ¡Oh, no! ¡Está lleno de mosquitos! ¡Oh, no! ¡Está lleno de mosquitos!
Sí, yo también los estoy sintiendo. ¡Qué molestos! Sí, yo también los estoy sintiendo. ¡Qué molestos! Olvidamos comprar los aerosoles repelentes de insectos. ¿Qué hacemos ahora? Olvidamos comprar los aerosoles repelentes de insectos. ¿Qué hacemos ahora? Tendremos que encontrar una solución rápida. ¿Hay algo que podamos usar? Tendremos que encontrar una solución rápida. ¿Hay algo que podamos usar? Tenemos una vela de citronela. Tal vez podamos usarla. Tenemos una vela de citronela. Tal vez podamos usarla. ¡Excelente idea! La vela de citronela ayuda a mantener alejados a los mosquitos. ¡Excelente idea! La vela de citronela ayuda a mantener alejados a los mosquitos. Uf, no sé yo si eso funcionará. Estos mosquitos parecen muy listos. Uf, no sé yo si eso funcionará. Estos mosquitos parecen muy listos. Bien, es hora de dormir. Vamos a sacar los colchones y bolsas de dormir y acostarnos bajo las estrellas para disfrutar del maravilloso cielo. Bien, es hora de dormir. Vamos a sacar los colchones y bolsas de dormir y acostarnos bajo las estrellas para disfrutar del maravilloso cielo. ¿Recuerdas cuando vinimos aquí cuando éramos novios y decidimos dormir en una tienda de campaña por primera vez? ¿Recuerdas cuando vinimos aquí cuando éramos novios y decidimos dormir en una tienda de campaña por primera vez? Sí, fue un día maravilloso, pero había algo incómodo. Sí, fue un día maravilloso, pero había algo incómodo. ¿Qué era? ¿Qué era? Estábamos en una ola de calor y era insoportable la temperatura. Empezamos a tener dolores de cabeza y a sudar mucho. ¿Recuerdas? Estábamos en una ola de calor y era insoportable la temperatura. Empezamos a tener dolores de cabeza y a sudar mucho. ¿Recuerdas? Cierto, pero al final encontramos una solución. ¿Recuerdas lo que hicimos? Cierto, pero al final encontramos una solución. ¿Recuerdas lo que hicimos? ¿Qué habéis hecho? ¿Qué habéis hecho? Mojarnos con unas toallas con agua fría y nos acostamos al aire libre, fuera de la tienda. Mojarnos con unas toallas con agua fría y nos acostamos al aire libre, fuera de la tienda. Entonces teníamos repelente y los mosquitos no nos molestaban. Nos tapamos con toallas mojadas y la brisa del verano nos mantuvo frescos. Entonces teníamos repelente y los mosquitos no nos molestaban. Nos tapamos con toallas mojadas y la brisa del verano nos mantuvo frescos. Fue simple pero increíblemente útil. Pasamos una hermosa noche juntos y bastante frescos. Fue simple pero increíblemente útil. Pasamos una hermosa noche juntos y bastante frescos. Y si no recuerdo mal, esa misma noche pedimos a las estrellas que nos enviaran a nuestra preciosa niña. Y si no recuerdo mal, esa misma noche pedimos a las estrellas que nos enviaran a nuestra preciosa niña.
Gracias, mamá y papá, por compartir esta historia conmigo. Gracias, mamá y papá, por compartir esta historia conmigo. Me encanta dormir en una tienda de campaña y estoy feliz de que pasemos la noche aquí. Me encanta dormir en una tienda de campaña y estoy feliz de que pasemos la noche aquí. Nosotros también estamos felices de compartir esta hermosa aventura contigo. Nosotros también estamos felices de compartir esta hermosa aventura contigo. Deberíamos venir más seguido. Siempre lo disfrutamos y conectamos entre nosotros y con la naturaleza. Deberíamos venir más seguido. Siempre lo disfrutamos y conectamos entre nosotros y con la naturaleza. Y con los mosquitos. Y con los mosquitos. Os quiero, papá y mamá. Os quiero, papá y mamá. ¿Quieres seguir aprendiendo español de manera fácil y divertida? No olvides suscribirte a nuestro canal. Todos los domingos un nuevo vídeo. ¿Quieres ver más vídeos? Suscríbete a nuestro canal. Todos los domingos un nuevo vídeo.